Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez bien. Alors, toujours avec le module d'hématologie, aujourd'hui, Inch'Allah, on va faire le cours de la bêta-thalassémie. Alors, on commence, bismillah. Alors, la bêta-thalassémie, c'est quoi? C'est une anémie hémolytique chronique. La transmission de c'est autosomale récessive. معناتها كاين deux formes gynécologiques, كاين l'homozygote et l'hétérozygote, ou bien sûr les mariages consanguins augmentent les chances d'unir deux sujets hétérozygotes. Voilà. Alors واش هو le problème تاعها يعني le mécanisme تاع هاد l'anémie c'est que تكون كاينه une diminution ou la absence de la synthèse de la chaîne bêta globine. Alors اذا كانت كاينه une diminution c'est bêta bêta plus, اذا كانت ما كانش كاع هذه la bêta globine c'est bêta bêta 0. Voilà. Et donc, c'est une anomalie quantitative de l'hémoglobine. Alors, il y a un problème avec la quantité de l'hémoglobine. Voilà. علاش قلنا anémie quantitative parce que كاين d'autres anémies qualitatives, donc il y a un problème qualitatif l'hémoglobine, mais la bêta-thalassémie c'est une anomalie quantitative. Alors نهضروا على le mécanisme تاع هذه l'anémie. Donc le problème راه c'est que ما كانش ولا راهي ناقصه la chaîne bêta. Et donc absence ou diminution de la chaîne bêta, elle va provoquer un excès de chaîne alpha. Et donc, un tétramère insoluble, instable pardon, et peu soluble. Alors, les tétramères vont s'oxyder et précipiter. Donc, ça une altération de membrane et puis destruction des érythroblastes et donc avortement intramédulaire. Donc, avec l'excès de la chaîne alpha, par la suite, il y a un avortement intramédulaire. C'est le premier mécanisme. Deuxièmement, donc راهي ما كانش la chaîne bêta. واش يصرى زدنا la synthèse تاع l'hémoglobine F. علاش la synthèse تاع l'hémoglobine F. Bon, هنا نفتح une parenthèse نحكو شويه على l'hémoglobine. Alors l'hémoglobine هي deux chaînes alpha متكونه من deux chaînes alpha et deux chaînes non alpha. وعندنا donc trois types. إذا كانت هذوك les deux chaînes non alpha إذا كانوا bêta معناتها de alpha de bêta نسموها l'hémoglobine A. C'est l'hémoglobine adulte اللي normalement تكون majoritaire عند sujet adulte normal. تكون 97%. Voilà, تكون majoritaire. إذا كانوا les deux autres chaînes alpha إذا كانوا gamma يعطونا l'hémoglobine F ولا l'hémoglobine fœtale. هذه l'hémoglobine donc alpha 2 gamma 2 تكون des traces عند l'adulte. وعندنا dernièrement c'est bon عندنا l'hémoglobine A2. l'hémoglobine A2 فيها deux chaînes alpha et deux chaînes delta. هذه عند l'adulte تكون من 1,7 ل 3,3%. Voilà, هذو بالنسبة للتيب تاع l'hémoglobine. دركا قلنا كي راهي ناقصتنا l'hémoglobine A l'adulte normal واش يصرى صرنا synthèse تاع l'hémoglobine fœtale. Voilà, donc les érythroblastes يكونوا peu chargés en hémoglobine et donc تكون عندنا la microcytose et l'hypochromie. اللي ما فهمش هذا لو بوين تاع microcytose hypochromie راني شرحته في لا فيديو نورمالمون لا بروميير فيديو وكنخلي لكم اللين تاعها في لا ديسكريبسيون. دونك كي تصرالنا هذه تاع سيك لي زيريتروبلاست يكونوا بو شارجي اون هيموغلوبين واش تصرالنا اون هيبوكسي سي كلير. كي تصرا ليبوكسي واش يصرى l'érythropoïétine تزيد. واش هي l'érythropoïétine؟ c'est une hormone اللي يفرزها لنا لو غا وتدخل في لا فورماسيون تاع لي غلوبول روج. فوالا دونك تكون كاينه ايبوكسي جور لو كور يقول لها يا ودي ماهوش يوصلني الاكسجين et donc معناتها راه كاين بروبليم في l'hémoglobine دونك تزيد باش تخدم l'hémoglobine c'est ça. alors كي تزيد l'érythropoïétine هذه دير لنا une hyperplasie érythroblastique معناتها les érythroblastes يزيدوا بزاف. علاش يزيدوا؟ باش يزيدوا يخدموا لنا l'hémoglobine. Voilà. Et donc, واش يصرالنا une expansion médulaire. L'expansion médulaire هذه elle va causer une dysmorphie crânio-faciale. هذه la dysmorphie crânio-faciale هي اللي تبدل لنا لاسبي مونغولويد تاع هذا اللي تكون عندهم البيتا-thalassémie. alors واش هو هذا لاسبي مونغولويد؟ bon les régions molaires يكونوا élargies et le bas du nez est aplati. تكون عندنا un hypertélorisme. اش معناتها hypertélorisme؟ معناتها élargissement de la distance entre les deux yeux. et dernièrement تكون عندنا protrusion du maxillaire supérieur. اش معناتها protrusion؟ معناتها يكون avancé. voilà هذا هو l'aspect mongoloïde. donc la cause تاعو هذه قلنا l'époxie من بعد l'érythropoïétine تزيد hyperplasie érythroblastique expansion médulaire dysmorphie crânio-faciale اللي هي l'aspect mongoloïde. voilà هذه دوزيام ميكانيزم. رانا نهضروا على كي تنقص لنا لا شان بيتا واش راح يصرى. دونك برومييرمون قلنا باللي تصرانا اكسي تاع لي شان الفا ومن بعد هضرنا على l'hémoglobine F. قلنا تزيدنا l'hémoglobine F.
وبيان سور يصراولنا دي زانومالي دو فورم. دونك لي زانومالي دو فورم اللي هو لا بويكيلوسيتوز. فوالا اي في لو كور تاعنا اي حاجه تكون انورمال لو كور راح il va la détruire et donc تصرانا هيموليز. et qui dit hémolyse دي hypersplénisme parce que في لاغات اللي تصرا ديستركسيون تاع لي غلوبول روج. et qui dit hypersplénisme dit infection. علاش؟ parce que la rate elle va s'occuper beaucoup plus l'hémolyse وراح تخلي لو رول تاعها autant que organe lymphoïde secondaire. voilà donc راح تلتهنا بليموليز et donc يكثروا لنا لي انفيكسيون. فوالا زيد en même temps كي تكون كاينه ليموليز تكون عندنا اون هيموكروماتوز. واش معناتها هيموكروماتوز؟ معناتها لو تو تاع لو فير في الدم راح يزيد، وهذه هي لا كومبليكاسيون لا بلو رودوتابل دو لا بيتا ثالاسيمي باسكو لو فير اذا صرا له ديبو في نيمبورت كال اورغان راح يدير لنا دي بروبليم. كيما هنا راني كاتبه ايبوغوناديزم يقدر يدير بوكو دو بروبليم. باغ اكزومبل اذا صرا لو ديبو تاع لو فير في لي سيلول ميوكارديك يدير لنا انسفيسونس كاردياك. اذا درنا الديبو تاع لو فير في لي سيلول دو كوب فير تصرانا اون سيروز. نفس الشيء في البنكرياس يدير لنا ديابيت، في التيرويد دي ستيرويدي هكا. دونك وين يروح في لي زورغان يدير ديبو يدير لنا دي بروبليم. دونك هذا هو بروبليم تاع ليموكروماتوز. زيد كي تصرانا ايموليز ثاني تصرانا اون سور كونسوماسيون دو لاسيد فوليك البي 9. علاش؟ باسكو راهي تصرا ايموليز معناتها لو تو تاع لي غلوبول روج ينقص mais en même temps la moelle est intacte. يسمى لا مول واش راح دير لنا لا ريجينيراسيون و ا شاك فوا دير لا ريجينيراسيون تسحق البي 9. راني هضر على لو بوين في لانيمي بار كارونس ان فاب ثاني. دونك نخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. ليسونسيال كي تصرانا هذه لا كونسوماسيون دو لاسيد فوليك تصرانا اون كريز ابلازيك. فوالا وعندنا ثاني ليموليز راح دير لنا ليبير بيليروبينيمي. فوالا باسكو كي تصرا ديستركسيون تاع لي غلوبول روج تعطينا لا بيليروبين انديريكت، وكي تزيد بزاف لا بيليروبين انديريكت elle va causer la lithiase vésiculaire. voilà normalement c'est ça pour le mécanisme. voilà l'absence de la chaîne bêta. Alors, on passe maintenant aux formes cliniques. Il y a trois formes. Premièrement, la bêta-thalassémie mineure. Pour la bêta-thalassémie mineure, ou l'angulula hétérozygote. Donc, elle est asymptomatique. وفيها pseudo polyglobulie microcytaire. علاش pseudo واش معناتها pseudo polyglobulie؟ alors la polyglobulie vraie معناتها تكون l'hémoglobine طالعه، l'hématocrit طالعه و le taux تاع les globules rouges طالع. c'est ça la polyglobulie vraie. mais la pseudo polyglobulie تكون كاينه l'augmentation isolée des globules rouges. les globules rouges برك يكونوا طالعين والاخرين يكونوا نورمال. هذه هي microcytaire. قلنا علاش؟ alors la bêta l'hémoglobine A2 تكون supérieure à 3,3%. هذه هي la bêta-thalassémie mineure, la première forme. La deuxième forme c'est la bêta-thalassémie intermédiaire. donc هذه la bêta-thalassémie intermédiaire la découverte تاعها تكون tardive. donc tardive par rapport للماجور اللي دوك نحكوا عليها. زيد كاينه لا triade d'hémolyse chronique. واش هي لا triade d'hémolyse chronique؟ عندنا la pâleur cutanéo-muqueuse, l'ictère et splénomégalie. راهم باينين علاش لا بالور ما كانش ليموغلوبين، ليكتير راهي كاينه لا ديستركسيون تاعهم دونك لا تزيد الاخرى باردون الوغ تزيد لا بيليروبين انديريكت. وعندنا سبلينوميغالي باسكو فيها اللي تصرا لا ديستركسيون تاع الغلوبول روج. فوالا هذه هي لا ترياد ديموليز كرونيك. لا ديفورماسيون كرانيوفاسيال تكون موديري. هضرنا على لا ديفورماسيون كرانيوفاسيال وعلاش دير كيفاش دير واش هي. et l'hémoglobine تكون مست ل 9 grammes par décilitre. bien sûr elle est indépendante de la transfusion. donc indépendance transfusionnelle. هذه la bêta-thalassémie intermédiaire. ensuite نهضروا على la bêta-thalassémie majeure ولا la maladie de Cooley. alors اول حاجه le début يكون entre 6 et 18 mois. علاش entre 6 et 18 mois؟ هنا كي تكون تنقص لنا l'hémoglobine F باسكو في الديبي هي اللي تكون كاينه، من بعد تبدا تنقص وتبدا تزيد لنا l'hémoglobine A. فوالا سما لو ديبي تاعها يكون من 6 ل 18 موا. وهذه تعاوننا باش نديرو الدياغنوستيك تاعنا. دونك نسقسو فوالا قال وين تبدات. باغ اكزومبل يجي باسيون يكون 2 ans 3 ans اسما يكون مازال صغير ديبي بريكوس. سي سا. ثاني حاجه دي كا سيميلير فاميليو. هذه ثاني لازم نسقسو عليها في الاناليز تاعنا في الانتيروغاتوار. لا نوسيون دو كونسانغينيتي انا قلنا علاش. زيد عندنا لو روتار ساتوروبونديرال. علاش روتار ساتوروبونديرال؟ باسكو ليموغلوبين ناقصه دونك الاكسجين ناقص لي يوصل لي تيسو.
ودونك كي يكون ناقص الأكسجين كي الأكسجين ما يوصلش بيان لي تيسو باينة بلي ما يصيرش ديفلوبمون نورمال دونك فوالا لو روتار سي توروبونديرال. عندنا ثاني ترياديموليز كرونيك قلنا علاش، وعندنا لا ديسمورفي كرانيو فاسيال. دونك هذه لا بيتا تالاسيمي ماجور لازم نديرو لها دي زيكزامان باش نعرفو نديرو الدياغنوستيك تاعنا. الوغ برومييرمون ليكزامان دورينتاسيون توجور نديرو اف ان اس الغيتيك والفروتي سانغان. الوغ في الاف ان اس راح نصيبو ليموغلوبين inférieur à 16 grammes par décilitre. Voilà, donc c'est une anémie sévère. Pour les réticulocytes, le taux est supérieur à 120 000 éléments par millimètre cube. Donc c'est une anémie régénérative. Pourquoi régénérative? Parce que la moelle osseuse, elle est intacte. Donc le problème est périphérique. وعندنا le frottis sanguin. Alors le frottis sanguin, c'est une dystrophie des globules rouges. ونصيبو ثاني les signes de régénération. Alors واش هما les signes de régénération? Premièrement la polychromatophilie, deuxièmement l'érythroblastémie. علاش érythroblastémie? Parce que les érythroblastes اللي هما les cellules immatures اللي راح يعطونا par la suite les érythrocytes يزيدوا بزاف علاش باش يديروا لنا la régénération. Donc هذه هي l'érythroblastémie. Troisièmement la myélémie c'est le passage des éléments jeunes de la moelle au niveau sanguin. علاش يصرى لهم لو باساج؟ باسكو مكثرات اللي تبدا لا مول تخدم لنا في لي سيلول ما تقدرش كاع ترجعهم ماتور، دونك كاين اللي يخرجوا من لا مول هكاك اي ماتور. هادو هما لي سيني دو ريجينيراسيون. دونك فوالا بور لي زيكزامين دورينتاسيون قلنا كاين لافانس ليريتيك والفروتي سانغان. Deuxièmement, نديرو le bilan d'hémolyse. Alors pour le bilan d'hémolyse aussi فيه ثلاثة. Premièrement la bilirubine indirecte تزيد, voilà c'est clair. Alors elle est supérieure à 10 mg par litre. Deuxièmement, le fer sérique يكون supérieur à 70 microgrammes par litre. و LDH تاني يكون طالع. Voilà. Pour les examens spécifiques, premièrement, نديرو l'électrophorèse de l'hémoglobine. Alors في l'électrophorèse راح نصيبو بلي l'hémoglobine A0 إذا كانت بيتا 0 ولا بيتا بلس تكون inférieure ou égale à 10%. L'hémoglobine A2 نصيبوها normal ou augmentée. Et pour l'hémoglobine F, c'est majoritaire. Voilà. Ou bien sûr, les نديرو enquête familiale chez les deux parents. Alors, واش هي هذه l'enquête familiale? نديرو la FNS, نصيبو la pseudopolyglobulie microcytaire, ونديرو l'électrophorèse تاع l'hémoglobine A2, نصيبوها supérieur ou égal à 3,3%. Donc, ils sont des bêta-thalassémies hétérozygotes. Voilà pour les examens. Ensuite, donc tout ce qui est en rouge, c'est les complications. Donc باش ما نضلوش à chaque fois نجو نحطوهم à part وكاع. Donc قلتهم لكم مع الميكانيزم. Donc نعاودوهم rapidement. قلنا باللي كي تصرانا des anomalies de forme, la poikilocytose تصرانا une hémolyse. Alors l'hémolyse, elle va provoquer donc plusieurs choses. Donc هضرنا parmi هادو les complications, l'hypersplénisme. L'hypersplénisme يدير لنا des infections. L'hémochromatose de l'hypogonadisme par exemple, la surconsommation de l'acide folique de la crise aplasique et l'hyperbilirubinémie de la lithiase vésiculaire. Ou bien sûr, quand on a une hémolyse, le traitement symptomatique c'est la transfusion sanguine. Quand on a une transfusion sanguine, il existe le risque d'allo-immunisation. Voilà. Donc par exemple, incompatibilité ou voilà, parmi les complications, c'est l'allo-immunisation. Donc, les complications. Pour tout ce qui est en rose, c'est le traitement symptomatique. ثاني حطيته قدام les complications هكا باش يجينا سهل نشفاو عليه. Donc هنا في la synthèse تاع l'hémoglobine F باش نزيدو la synthèse تاع l'hémoglobine F نديرو l'inducteur de l'hémoglobine F. Voilà. ولا نقولوا له les دغيا. هنا كرام كاين des infections نديرو l'antibio-prophylaxie. ونديرو ثاني سبلينيكتومي. علاش سبلينيكتومي؟ باسكو دونك ليبرسبلينيزم كي راهي زايده بزاف في الحجم تاع لاغا دونك elle va consommer بزاف لي غلوبول روج دونك elle va aggraver l'anémie. C'est pour ça نديرو سبلينيكتومي. ونمدو ترانسفوزيون سانغين. فوالا سي لو تريتمون سيمبتوماتيك تاع ليموليز. هذه هي ماشي تاع ليموليز بون تاع لانيمي اللي السبب تاعها كان ليموليز سي سا. tout ce qui est envers c'est les complications. Alors كيف هضرنا عليهم كيما هنايا قلنا كي تنقص لنا لاشين بيتا تزيد l'hémoglobine F. Donc les érythroblastes يكونوا peu chargés en hémoglobine, تصرى hypoxie, l'érythropoïétine تزيد, hyperplasie érythroblastique, expansion médulaire, dysmorphie crânio-faciale ولا l'aspect mongoloïde. Voilà.
وبيان سور ليموليز ثاني تمدنا ليموكروماتوز لا سوركونسوماسيون تاع لاسيد فوليك اي ليبيربيليروبينيمي دونك لي ميم جوغ نفس لي تروك راهم يتعاودوا. هذا مكان نورمالمون سي تو pour le traitement curatif voilà pour le traitement curatif c'est la greffe de moelle ou la thérapie génique. وبيان سور لازم نديرو la surveillance اللي تكون mensuelle trimestrielle et annuelle voilà وتكون clinique biologique et radiologique. Normalement c'est bon pour le cours de la bêta-thalassémie. Inch'Allah تكونوا استفدتوا من la vidéo. ما تنساوش تبارطاجيوها إذا استفدتوا منها voilà باش يستفادوا ناس آخرين. Et normalement c'est bon. نخلي لكم le résumé في la description إن شاء الله. Et bon courage وربي يوفقنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.